Nyabete, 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 nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari namang'ana eh. Nyabete, nyabete, nyabete. Chinkwana chiao nabeire okong'iraneria boira boira. Kwani gese tari egasi ngokora? Yaya, bono ase yaikeire, egoti eye okorusia oirane ekenyoro iga aria, koraa kwanza omongwana oyo tabwati egoti iga iga, Tiga amweng'ora, akorere egasi tiga akorere egasi ndoche amweng'ora. nabwate omoyo ende Tiga ekenyoro aria ora amweng'ora. orarie amanyabwa aria, ebiogoki, omanye komanya. Karua, genda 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 genda, bwata bwata bwata, ah oyo tari monto okwaberwa, oyo tari monto oko eri neria akarenge nkomokania, akore egasi, aya, koragende. Nimbwate chibesa inche. Genda genda nka kobwate chibesa, genda orarie, genda genda genda. Genderera egasi eye tokore iga mapema iga, mwaigwa esimi yachaka iga ebinto ebi mbiganeiri, nainwe twara chimbu chingiya iga buna omonkwana oyo. Nabeire nkomorigereria sana, ah ongokiri ongokiri oyo nonye na ekerogo nabo ndache nde ndigererie iga, ndore na nkai arabere ase aragiye. Ki, momura amorente emokonye naende amanye koirana akore ebinto ki, binto mbiri gokorwa igo, yaya. Tori gochia koremereria igo, iga torakore iga iga manye ko gotwara enkwana amo nainwe montebie inaki. Kora igo bwango iga, aye tari, inchuo nkogocha orantebie. Kemunto, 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 Kemunto yenda mamu negwite. Kemunto Kemunto naye tebanga. Abwo kobatinde bono na kabere. Inche egechemba nkoroka. Kemunto naende tiga ngotebie rero, ngogotebia ase obuya. In fact nakorigiri sana. Aye ning'o riswa ritang'ani torairanerie? Tokonyara gochaka amang'ana abarabara. Aye baba, aye tong'arakisha. Inche nagotebia gechemba nkoroka, gechemba esiko. Inche nkemunto elayo. Sawa. Aye, tiga rero ngotebie iga, rusia omogaka oria nomobisa obwate, ntete omobwatoke, tirayeria, tiga nomogaka one nobwate. Omogaka oo mobisa, bono ninche ndo. Imoka korwa aria bogoria ebisanda gese biria osabe korwa aria tinkonyora oo. Iga buna nigo nonya nare gochia. Tiagonsareria chinsa naende namasaa, chinsa ndende pi. Kemunto, totagete ontegerere buya sana. Inche tintageti kwomana naye, lakini ntagete ontegerere togambe buna abasubati ase abasubati. Inche inche nomosubati, inche omosubati, okondama omosubati, inche. Ndigereria Ntegerere, sawa, enyaroka bono. Igo. Ntagete ontegerere, ntagete ontegerere kemunto sana. Inche nomosubati buna aye, eh. Inche naende bono riria rina ri'obororo bwane bwarenge, bono iga nagochia bono timbwati bororo. Riria aro nare gokonyora namang'ana amabe. Aya, kemunto, ntegerere, ntegerere kemunto. Mosiko naro nabo okonywa omwete aye ongwetera baba. Ntegerere. Kemunto, inyora bono iga buna inche, nyomba aria inchandegete. Mbwate abana batari koragera nyomba iga aria. Mobisa one ki oboremo? Inche otebire kogorera endagera. Mobisa nchancha tanyiomete, ng'a nare komanyera ng'a nanyiomete, inche ne Nyasae mbwate. Oi, inche monyene bweka timbwati monto, onte mobisa oyio nere ambwate, onte inkomotigere, aye ning'o? To toikaranse ase toshee gose abe oyomo. Korende kemunto aye bono nokwe. Mbuya more. Mbuya tore bono. Mbuya ande. Momura omonto onkure. Ratemo. Ngai are. Ngai ratemo are. Timbwati simi naki nacha komorigereria. Naki bono ndamonyore? Bono morakire ntokonyane gaki nkonye. Naende bono mpaka mpaka bono gaki morande egari ngiki yaba yasareka. Eh? Amafuta achiera. Nyanchama, Nyanchama. Inki togogoakera esimi otari kobwata? Eshida nereri? Esimi etabwate otabegete ata Egasi narenge ebinto ebi na ebiabande, egasi yabande goika oyesike naki gwatete inki kiabekire Manya mama inki giasareka. arwara. Orwara? Narunga more kare buya inki giachia Mama kiaba. arwara naende ontoma, Eh. inche ng'oe chibesa achere nyagetari. Chibesa? Bono gaki amaene pi Nyanchama, aye moiseke ominto, nori mama, mbora moise onde narikwe egasi eye, nyowe mosara narire. Bono ase eng'encho kwarikwa oborwaire ngwakoborodia. Mbora mbono mambia narunga nabatiga more buya, naende inki giachia kiaba Manya naende ogokwana iga ase bako ibe oborwaire ngwakaborodia. Nimanyete, orwaire mbori gwakodi. Alafu. Bono rende naki gwacha rende ngokonye gekogera nche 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 amang'ana buna amaete mbuya natiga more buya kabisa. Rende oikire korwa aria naki bono kwaganya. Chibesa ntoma achere nyagetari. Chibesa, inche rende gaki nimbwate besa enyancha amo. Bono naki togokora mama akwere nyomba manya mama bieka tobwate. Bono nonye na egasi eye nonye naye rituko noinyorete mpaka eri erinde ikire naegwe egasi eye, nonye na omosara oria rende nanyoirwe. Bono naki otete tokore. Eh, chibesa echi renga bono moka agoteba aganetie achiere nyagetari. Chiete gochia. Bono obuya Nyasaye oyo mwatumiranie. Totare koumerana rende. Tware koumera esimi. Ndabwate esimi eye. Hello. Tobwati simi? Inchuo gose nomanyete ase baba akobera? Sawa, inchuo ase baba bamwakire esimi. Kwani ng'o naende ogwakera ati baba? Yaya baba ominto na omorwaire, bosa nere nasoka iga, natoma mama, mama omwabo orwarete, ontebia ng'ende ngo discharge gwarenge rero, lakini yabwenerete nko inche inche nachiete ngasaini agasoa, bono nayatakeire ng'ende amanye gosoka. Aye ekiondo kio kekogoita, lakini gekocha seino gwankaranga, kwang'eti iga, kwang'eti iga aria nigo riko eke ne egeswahili. Mama omino omanyete timomaeti, nabo inche naigwete esauti ya omosubati, nabo nanyore na omonto gete iga moakete egeswahili erinde toche. Yaani okombutia egetugi igoro aria mpaka embura ebase konyora. Omanyete tari ng'a gose nediri nagwakerete. Mama aigwete ngokwana na esimi agachaka nyee akaira esimi eywo. Omanyete gose Ekero aire esimi eywo, ekero mama Nari airete nkomanya tari bokora. bono gaki eye ningong'aini. Kwana aye ndi kondigererete nari ngosoma ebinto binde eh, bono aye kwana Mama agachaka naende ngokwana na esimi eywo, akaira. Lakini nonye inche nechandete egento eki ngianchandete sana. Egento eki ngianchandete, nkabwata tomanyete omosike oria omonto, nkamotebia egento ogokora, tiga nabuka natebirie rika tiga ng'ende buna oyokonda roche, gaki nchi gocheki saa kumi ase arwo natambucha goncheki, timoferi. Ingacha, enge saa kumi iga, tingonyorete nonye ninche, lakini ogocha korwa korwa nachete, egento eki kegansumbua. Nachete ngatara mpaka erafiki eria yane egacha konyora, nere at least nache nkamotebia bono agakonyora agotebia nache naenda. Korwa erio nonye esimi yago nkoaka teri gosoa, timanyeti gose bono iga ndayeakane kare noyebwate. Esimi bono iga natiga nyomba ase eng'encho nende nagotebia ne chiro ngoruti ng'ancheti ng'ancheti Chiro tori kogenda kwana na simu. Yaya, nenda rende esire gaki naki rende bono nario Kwani nta gaki ogoturusia otanyore. esimi na omwana oyo. Tindi mwana lakini omanyete nabo okonyora riria ebiashara ebio onyore nagananire abwo, nyebeke inse nyore. Kwarigereria iga, gwakwana, omanyete inche ngokwana ki nkorigereria. Ake gose ningorigereretie naki otagete ngorigererie. Gose kwana korigereria. Ndizi TV.